بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Тахан керда дарс да вай тасаввуф дарсах. Тахан вай хьоахадергда Илисха-Юртара Хьажас сага иман дизар, ца дизар белгалдаккхар мишта да. وأيضا قال ولي الله تعالى الحاج كنت قدس الله سره, Дала къайле цӀенйа йола Илисха-Юртара Хьажас аьннад: إذا أراد أحد أن يعلم أن إيمانه كامل أم لا، فلينظر إلى نفسه. Нагахьа санна вайх цхьаннена, моллагӀчунна вай иман камил да, дац, дизза да иман, дац, ха лой. Иман камил хилар, ца хилар яхар маӀан фуд аьлча, вай иман дилар, вай иман чудаьнна, вай бусалба дина чудоагӀаш дола иман массанеца цхьатара да. Массанеца цхьан иман, аслул иман оал цох, бух бий вай, овла, вай Дала вайна хьалуш дола нур дий, иман нур. Из цаӀ да, массанена кхаьчар цаӀ да. Цул тӀехьагӀа из дӀа буртиг вай дӀабелла, цхьатарра бола буртиг вай дӀабеллача, цу тайпара тайп-тайпара лакхагӀа, дукхагӀа ги долаш, кӀа доал цхьанне дар, лакха доал цхьанне дар, лоха доал цхьаннечун, фийгаш дукхагӀа хул цхьаннечун, кӀезигагӀа хул цхьанне дар, талхагӀа хул цхьанне дар, дизза хул. Из башха-башха хьатӀадоале, из санна вай из иман тасдикъ оал цох, Даьла бакъвар, пайхамар, Даьла цаӀ вар, пайхамар бакъвар. Из массанеца цаӀ да вай. Вай ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидат имам ТӀахьави яхаш хиннав, салафашта юкъера имам ва из, воккха имам. Цо ший Ӏакъидаташ белгалдаьд из. Из иман цхьатарра дий вай, вот из иман дебадалар, лакхдалар, камил хьалдизар, из вай къахьегарга хьежжа да, вайша дувзаденна да из. Цох оал из ихьсан макъаме дӀакхачар. Хьа иман хьалдизарца мара дӀакхачаш вац вай ихьсан макъаме. Иман хьалдизар, из Ӏа дукха ламазаш дар дац. ХӀана аьлча пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший сахьихь долча хьадиса чу йоах, Бухарес, Муслимас хьадоаладаь хьадисаш да уж: سيخرج قوم في آخر الزمان سفهاء الأحلام أحداث الأسنان. ТӀехьарча заман чу хьаькъала ийша болаш, сакхетам во болаш, кӀоарга хьаькъал доацаш, хана чу къона болаш нах боагӀаргба шоана, йоах. تحقرون صلاتكم عند صلاتهم. Цар ламаз деш, шоана бӀаргадайча, шоай ламаз сийсаза хеташ, ийша хетаргда шоана царчун. Шоай марха цар марха хьалхашка ийша хетаргда шоана. Уж чӀоагӀа ламаз долаш хургба шоана. Уж чӀоагӀа сутара, марха сутара болаш, ламаза сутара болаш хургба шоана уж. تقرؤون القرآن, Къуръан дешаш хургба шоана уж дукха. Эггара деза дола Ӏибадат дий, ламаз да, марха да, арканаш уж деций вай дина. Цунах чӀоагӀа сутара хургба шоана уж. Къуръан чӀоагӀа дешаш хургба шоана уж. Пайхамара. Дала йоах, пайхамара яхар дукха дувцаш хургба шоана уж. Укхунна тӀехьа доалаш. لا تجاوز تراقيهم. Из цар мел леладер дий, укхунна тӀехьа доалаш хургдац шоана. То есть из фу яхар да, укхунна тӀехьа доалаш хургдац? Къоабалдаь Далла гарга додаш хургдац, дег чу Ӏочудаьнна иман хьалдузаш хургдац. Ӏолохдаьнна иман цар дег чу дебадеш, Даьла везар совдоаккхаш хургдац, Дала къоабалдаь хьалъэцаш хургдац. То есть вай ламазаш дукха даьдар аьнна, вай мархаш дукха кхаьбадар аьнна, вай ларагӀа деце, пайхамара ларагӀа деце, пайхамара лар малагӀа я? Пайхамара дитар Къуръан дитад, суннат дитад, цар яхар вай хьадар. Цар фу йоах вайга? Цар йоах вайга: вай Далла мутӀахьа хила, пайхамара мутӀахьа хила, улул амрашта мутӀахьа хила. Къуръан чу вайна белгалдаьд, вай улул амраш иманагахьа, исламагахьа, ихьсанагахьа малаш ба аьлча, Ӏакъидат белгалъяь ахьлу сунна вал жамаӀа имамаш ба: Абул-Хьасан АшӀари, Абу Мансур Матуриди. Ислам белгалдаь имамаш ба: Абу Хьанифат, имам ШафиӀи, имам Малик, имам Ахьмад Хьанбал. ТӀарикъат белгалдеш вайна хьабоагӀаш бола устазаш ба. Уж вай улул амраш ба, Къуръано вайга ма яхар. Вот вай цу ларагӀа дӀалатташ хилча мара вай иман Далла гарга додаш, къоабалдеш дац. ТӀаккха вай товр аьларий, ламаз чӀоагӀа долаш, марха чӀоагӀа долаш, Къуръан дукха дешаш, Дала йоах, пайхамара йоах яхар дукха долаш, Сахьихь Бухари чу, Муслим чу хьадоагӀаш хьадис да. Уж наьха иман къамарга тӀехьа далаш дац, кулчицашта тӀехьа доалаш дац, йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀана аьлча уж бидӀат наькъа тӀа баьнна ба, лараттара баьннаб уж. Лараттара баьнначул тӀехьагӀа хьа иман дебалац. Бусалба ва из саг. Цу керастал гучадаккхалца. Но Далла гарга, Дала къоабалварга хьежжа хургда цо къематдийнахьа. ХӀана аьлча иман мавкъуфун да йоах цун, соцадаь латташ иман да цун йоах. Из фу яхар да? Дебалуш дац цун из, совдоалаш дац цун из. Пайхамара цу хьадиса чу хьабелгал ма дарра. Вот цудухьа сага иман дебаде воаллаш вола саг Къуръани суннати ларагӀа латта веза. Къуръани суннати ларагӀа латташ ва хьо, тахан латта зама вай хьаийцача, хьо Ӏакъидатангахьа, Ӏакъидат имами Абул-Хьасан АшӀари, Абу Мансур Матуриди хьо тӀехьа вазаш вале, ТӀаккха из вай дийша боаца наха ха мича хов, дийшачунна ховш вай мехка мел латта имам, масала, из Ӏакъидат кхайкадеш ва, ше йовзаш вар, ше дийшаш, шийна из Ӏилма дийшачо. Исламега ШафиӀи, Малики, Хьанафи, Хьанбали мазхӀаба тӀехьа ваза везаш ва, тӀаккха дийша боацачоа из фуд хац, но дийшача имамашта вай мехка латта, масала, берригаш ШафиӀи мазхӀаба имамаш ба, вот ший ШафиӀи мазхӀаба цу лара дӀалатта веза. Хьалла кхыча мехка, кхычахьа бахачаьрга цо хеттар пайдана дац. Ший юртара имама, ший мехкара муфтийс, цар хьакхайкадечунна тӀехьа дӀалатта веза, хӀана аьлча Къуръано улул амрашта мутӀахьа хила йоах. Хьо хьай иман дебаде воалле, хьай улул амрашта мутӀахьа хила йоах. Вай улул амраш уж ба. И ихьсан, кхоалагӀа дар, хьо ихьсан, иман хьо дебадалийта хьо воалле, уж шиъ хьанийсхилча кхоачам бац, ларагӀа ва. Амма бакъда иман дебадала ихьсан макъаме дӀакхача, устаз веза хьона, улул амр веза хьона тӀарикъатанга. ТӀаккха устаз къоабалве везаш ва. ТӀаккха мара хилац хьо Къуръано яхар деш, суннато яхар деш. Хьо из деш мел воацача, хӀанз вай белгалдеча тӀара хьо ваьнна вале, хьо Къуръани суннати ларатара ваьнна ва, хьа ламаз хургда чӀоагӀа, хьа марха хургда чӀоагӀа, хьа Къуръан дукха дешаргда, хӀана аьлча, хьа из пайда боацаш довш доландаь, иблиса тоаба хьона новкъостал еш яц. Цо хьога ламаз дайта, цар хьога марха кхоабийта, цар хьога Къуръан дешийта, хӀана аьлча из Дала къоабалдеш дац, хьа дег чу дӀалатта иман дебадеш дац. ТӀаккха са новкъа да цунна из. Иблиса са новкъа да. Хьа Къуръани, хьа ламази, изи хьона цо луш пайда беце. Амма бакъда хьа иман дебадеш дола ламаз, дебадеш дола марха, хьа иман совдоаккхаш дола Къуръан, хьа иман совдоаккхаш дола Ӏибадат, хьо имана чӀоагӀа вег волча никъ бий, цу наькъа тӀара хьо ваккха гӀерташ да иблис. Цу наькъа тӀара ваккха гӀерташ да. Из хӀанз вай белгалбаь болаш бола наькъа тӀара хьо ваьккха вале, из ший цель достичь даь даьннад, хьо тувлаваь даьннад. ДӀахо уже хьох фу хургда, из Далла ховш да. Но хьо лара латтача хана, хьо хьай лара волаш, хьо дӀаводе, хьо Дала лара ва, хьо пайхамара лара ва, Къуръана суннатаца яхар даь ва. Вот тӀаккха мара дебалуш дац иман. ТӀаккха йоах устаза: нагахьа санна шоана дийша дари, дийша деци, шоай иман камил да дац ха шо дохке, хӀама дезац шоана, йоах, цхьаннахьа даха шоай чухь Ӏочухьажа, йоах. Чухь Ӏочухьажал шоай дег чу, шоай уйлага хьажа, шоай оамалга хьажа, йоах. فإنه إن كان لا يخلط بقوله كذبا وإن ظن المستمعون أنه صدق فهو علامة كمال إيمانه. Ӏа къамаьл деча хана, дин дувцаш Ӏа дой, пайхамар вувцаш, Даьла вувцаш, Къуръан дувцаш, хьехам беш, е дунен гӀулакхаш дувцаш башха дац, е балхара гӀулакхаш хьааш дале башха дац, бизнес дун, базарца дувзаденна, моллагӀа долаш къамаьл деш ва Ӏа бусалба нахаца. Ӏа къамаьл деча хана, Ӏа цу юкъе харцо дӀаийой, дӀаийой, харцо дӀаийой яхар фуд, берригаш оапаш бац хьа уж, цу юкъе оапаш юкъе кхухь Ӏа. Ну, цхьан хӀама дувцаш воалл, цу юкъе оапаш чу бехка. ЛадувгӀачарна хьо бакълув аьнна мотташ дале а, хӀанз иштта чӀоагӀа хьох тешаш болаш дий, ладувгӀараш ба. Хьо цу юкъе, Ӏа оапаш юкъе бехкача, из бакъдергдолаш ба уж. Иштта уж болаш ба, царна юкъе иштта цу дарже кхаьча волаш ва хьо. Вот иштта волаш ва хьо, цу юкъе оапаш юкъе ца бехкаш, Ӏа дӀадеш дола къамаьл цӀена хьа дале, дингахьа Ӏа деш дале, дуненгахьа деш дале, базаргахьа дале, балхагахьа дале, мичча метте Ӏа дӀадеш дола къамаьл оапаш юкъе ца бехкаш цӀена хьа дале, хьа иман диза хилар белгало я хьона из, йоах устаза. Хьа иман диза хилар белгало я хьона из. وإن كان يخلط بقوله كذبا مطمئنا بتصديق المستمعين قوله. Нагахьа санна хьо, де, акхарам из бакъдерг дог тийша волаш, акхарам из бакъ ма дой яхаш, хӀана аьлча, царна юкъера хьай моттиг йовзаш, хьайх нах тешарг ховш, царна юкъе хьай авторитет яьккхай Ӏа, веза венав хьо цу наха. Цунца царна из использовать деш, хьай къамаьла юкъе дингахьа аз дой къамаьл, дунен къамаьл дале, базар къамаьл дале, башха дац, балхара къамаьл дале, цу къамаьла юкъе хьо оапаш юкъе кхухьаш вале, харцо юкъе ехкаш вале, цу наха дӀадувцаш долча хӀаман юкъе, فهو علامة عدم كمال إيمانه. Цу сага иман хьалдиза ца хилар белгало из, йоах. Лоацца аьлча, Ӏа нахаца къамаьл деча хана, моллагӀча гӀулакха лаьца, дин дале, дунен дале, балхан дале, оапаш юкъе ца кхухьаш цӀена къамаьл хьо деш вале нахаца, иман хьадиза хилар белгало я хьона, йоах. Хьо юкъе оапаш кхувлаш вале, харцо юкъе ехкаш вале, дина ехке, тӀарикъат болха, шариӀат болха, Ӏакъидат болха, базар болха, балха тӀа мичча аз деш дола къамаьл из хӀама юкъе ехкаш вале, Далла лорадолда вай цох, иман ийша хилар белгало я, йоах. والحمد لله رب العالمين.